Hey, Mirte. Sorry. Marije. Hoe is it hé, lekker bûten? Samen mei Reintje en Minse Tije. Hey. Sil Mathilde ek komme? Zo. Mirte. Hey. Luister lekker, Mirte. Hey, ik wil bij daar zitten. Hey. Lekker bij. Stop. Mooi dat het net nou is. Mooi dat het net. Zwanen. Kom maar aan. Don't eat my shoe, please. I dik lizzen. Mirte, Marije en Mathilde. Dit is best wol unyk dat se sa mar by my gean lizze. Sa krekt moaier wurdt it net, mar it is no alwer moaier. Mei twa fûgeltsjes.